Mattias Käit , kaks mängu selja taga , kaks võitu selja taga , mõlemas mängus sina ise mängisid 90 minutit . kuidas on praegu füüsiliselt enesetunne ja üldse , kuidas sa kirjeldaksid neid mänge ? Praegu väsinud , ütleme nii , et kõige erksam ei ole . Pärast Leedu mängu oli vähe raskem , kuna kunstmurukorv pole harjunud mängima , kehal oli kergelt uus . aga praegu jah , ütleme nii , et kergelt väsinud , aga taastumine läheb kiirelt . paljud fännid , kes on ainult teleekraani vahendusel saanud meeskonnale kaasa elada , ei kujuta ettegi , millised emotsioonid võisid olla riietusruumis pärast teist järjestikust võitu , mida pole ju ammu juhtunud , et räägi natuke eilsetest emotsioonidest . Jah , ega põhimõtteline mäng oli meil naabrid omavahel , Soome läheb nüüd EM-ile , eks ole , et meie poolt oli see põhimõtteline mäng , et pärast riietusruumis oli tõesti , enesetunne oli kõigil hea , nii treeneritel kui ka mängijatel . aga noh , ütleme nii , et hulluks ka ei mindud , et üks mäng on veel minna ja palju on teha , et see kõige tähtsam mäng on ees tegelikult . mis sinu arvates teeb ühest meeskonnast hea meeskonna ? No ma arvan , praegu , kui meie võistkonda vaadata , siis me oleme siuksed , hea ühtlane , et vaadata mänge , eks ole , siis platsil me anname kõik maksimumi , jätame kõik väljakule , mis torust tuleb . ja tundub , et me oleme vähe enesekindlamaks ka muutunud nii palliga kui ka pallita , et ma arvan , et see on praegu meie ka sihuke edu võti . ja nüüd on veel üks mäng jäänud , 10. juunil Lätiga Balti turniiri viimane kohtumine . millised ülesanded meeskond sellel mängul endaga täita võtab ? no seal on ainult üks ülesanne , võita , aga miski muu meid ei rahulda , et me tulime koondisesse selle mõttega , et Balti turniir kinni panna ja et nüüd Lätit alistada , siis see on meie ainuke lootus .